Sırt çantamla Asya'yı geziyorum. Gün 25. Kopangan, Tayland. Herkese adada yeni bir günden merhabalar. Bugün kaldığım yere yaklaşık 6,5 kilometre uzaklıkta bir ulusal parka doğru yol alıyoruz. Orada büyüleyici bir yağmur ormanını keşfedeceğiz ve adayı tepeden görebileceğimiz bir manzara noktasına gideceğiz. Önceki videolardan takip edenler bilir. İlk defa scooter kiralıyorum, kullanıyorum. Bugün ikinci günüm. Kiraladıktan sonra sadece hostelime gelmiştim sırt çantamla birlikte. O yüzden epey heyecanlıyım böyle bir yolculuğa çıkacağım için ve ilk defa bu kadar uzun bir mesafe sürmüş olacağım. Görebileceğiniz gibi adada motor kullanımı epey yaygın. Hem buranın yerlileri hem de gelen ziyaretçiler tarafından tercih ediliyor. Arada bu şekilde bisiklet sürenleri de görmek mümkün. Anakarada aktif olarak kullanılan ve uygun fiyata motor taksi çağırabileceğiniz mobil uygulamalar adada geçerli değil. O yüzden ya pahalı jip taksileri kullanmanız gerekiyor ya da böyle bir scooter ya da bir bisiklet kiralayıp kendi ulaşımınızı sağlamanız gerekiyor. Ana yolda sürüş çok daha gergindi ama böyle sakin bir yolda yol manzaralıyla birlikte sürüş çok daha keyifli bir hale geldi. Kameranın açısını ilk sefer olduğu için pek iyi ayarlayamamışım ama yine de şimdi sizi ada manzaralarıyla baş başa bırakıyorum ve ulusal parkımıza doğru yol alıyoruz. Ve işte geldik. Motorumuzu park ettik. Geldik. Şimdi buradan gideceğiz. Çok güzel kelebekler var. Bu da otelimiz. Ben girdim ama ilk adımımı attım. Anlaşılan o ki bu alanda epey farklı kelebek türü var ve ben de bunların birkaçını görme şansı yakalıyorum. Şelalelerden akan sular burada muhteşem bir doğal havuz oluşturmuş ki yüzden de olduğunu görebilirsiniz. Müthiş iç açıcı. Hayatımda ilk defa böyle dışarıda ağaç kökleri ve bu köklerin oluşturduğu böyle bir yapı görüyorum. Yol üzerindeki ilk şelalemize geldik. Yağmurun yoğun olduğu sezonda ve kurak sezonda şelaledeki su miktarında epey değişiklik oluyormuş. Gördüğüm her detay, her bitki alışkın olduğumdan o kadar farklı ki hepsi bana heyecan veriyor. Tayland'ın iklimi muson, o yüzden bu bulunduğumuz alan da muson yağmur ormanı olarak adlandırılıyor. Çok nemli, çok yağış alan bir iklim ve ormandaki bitkiler de buna adapte olmuş bitkiler. Ormanın içine doğru ilerledikçe bitki örtüsü giderek sıklaşıyor ve nem oranı da çok artıyor. Bu kadar nemli bir yerde de nefes almak normale göre çok daha zor bir hale geliyor. Üzerine bir de artan yükseklik söz konusu.
How was the view in the Viewpoint's 5 minutes, 5 minutes? Yeah. That's good. but just like that. And if you want to go around the national park, it's 1 hour Oh, about, but it's hard. A little bit, It's like- just like that. it's so hard to breathe because of the humidity. Yeah, it's very. Yes. Oh, thank you. Biraz daha rahatladı burada sanki nefes almak. Viewpoint'e yaklaşıyoruz herhalde. Üstümüz açılmaya başladı, o yüzden nefes alınıyor. Yol boyunca yer yer kayalardan, yer yerse köklerden oluşmuş doğal merdivenleri görmek mümkün. Bazı yerlerde ise kayalar, kökler hepsi birbirine girmiş durumda. Hem çok keyifli hem de dikkatli olmak gereken bir yürüyüş. Is it the viewpoint? Yeah, I think the best view is over here or over there. Okay. Okay, let's go. We're going back because the other ones told us that it's a 1 hour hike, and we are like not down for a 1 hour hike. Start to be middle of the day, so it's gonna be Yeah, so hot we- and hot. yes. Already made that mistake before. Yeah, Oh, and so at least you're learning. yes. Enjoy your day. İşte büyüleyici doğasıyla Kopangan Adası ayaklarımızın altında. Bu da ben. Az önce yanımdan geçtiler. Böyle mesela 60'larında 70'lerinde insanlar da var. Ablanın bir tanesi çok tatlıydı. Şimdi böyle iniyorum ben. Çıkarken hani böyle büyük adımlar falan atmak gerekiyor ya, köklerin şeyleri. Buraya kadar gelmiş. Çatır çatır da yürüyor bu arada. Ne anlatacaktım? Bazen en azından attığı bir adımda gördüm. Bacağı o kadar kalkmıyor. İki eliyle tuttu dizinden, bacağını kaldırdı, koydu diğer kökün üzerine. Devam etti gitmeye. Azmine hayran kaldım gerçekten. Çok ilham vericiydi. Bu yolculuktaki birçok anda olduğu gibi bana yaş almanın bir şeyler yapamamak için neden olmadığını, bedenimize iyi bakmamız gerektiğini hatırlattı. Ben kendi performansımı eleştirecek oluyorum ama hemen toparlıyorum. Bu yolculuk sırasında öğrenmeyi umduğum şeylerden biri de kendime daha iyi davranmak ve ağzımdan çıkanlara daha dikkat ediyor olmak. İyi gidiyorum ben de yani. Yoruluyorum ama devam ediyorum. Kendi sınırlarımı farkına varıyorum. Bazen sınırlarımı zorluyorum ama sınırlarımı da çok da aşıp kendimi tehlikeye atmamaya çalışıyorum. Bir anda genişlemesini beklemiyorum. Ya da yavaş yavaş olacağını biliyorum. Evet, bir yandan da yürüyorum. Bitti. Şeye geldik, yani İngiliz'e gelmedik de şu şelalenin olduğu yere geldim. Şuradaki viewpoint'e 300 metre yazan yere geldim şimdi.
Bu arada buraya gelmeyi düşünenler olursa bu ulusal parkın adı açıklamada yazıyor. Aynı zamanda köklerin olduğu zorlu yollar ağırlıkta olsa da yer yer böyle yapılmış basamaklar da var. Bütün bu atlamalar, zıplamalar, taşlar, kökler sanki kendimi yetişkinler için tasarlanmış bir oyun parkında gibi hissediyorum. Bu arada benim gömlek, şapka, hiking pantolonuna hazırlıklı geldiğim bu yürüyüşe şortla, elbiseyle ve terlikle, parmak arası terlikle gelen koca yürekli insanlar var. Yoruldum. Öyle böyle kaç saat oldu tabii. İşte biraz ayaklarımı uzatayım. Ay hakikaten. Çünkü biraz bacaklarım titriyor. Masanın tadını çıkarayım. Tabii ben çok da oturamadım. Otururken izlemeyi planladığım manzarayı çekmeye geldim. Ve bu arkadaş şimdiye kadar gördüğüm en büyük yapraklı bitki olabilir. Yanında ben bile küçücük kaldım. Yes, yes. Thank you so much. This mana so much. Kaldığım yere döndüm. Terlemişti ve kaşınıyordu. Biraz şeymiş galiba. Ambalaj ne ya? Ambalajını çıkar. Ambalajı iyi gidiyor herhalde. Şu boşluğun içi oldu bayağı. Bir şey söyleyeceğim. Oturuyordum burada kamerada görüntülere bakıyordum, tamam mı? Sonra biri geldi yanıma. Rick. Ay şaka gibi. Yani çok mutlu oldum. Hey guys, now I have a surprise for you. Na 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 na. It's me again. Yeni takip edenler için küçük bir hatırlatma yapayım. Geçen hafta başka bir adaya giderken Rick'le tesadüfen tanıştık. Bir süreliğine yol arkadaşı olduk ve ben adadan ayrıldım. Şimdi yine tamamen tesadüfen vapurda deniz tutunca hedeflediği adadan önce buraya inmiş ve birkaç gece geçirecek bir konaklama ararken de kendini burada bulmuş. Ben de günün devamında video çekmemişim. Zaten biraz Rick'le sohbet ettikten sonra günün devamını kendimi ve cihazları şarj ederek geçirdim diyebilirim.
Rick'in burada oluş hikayesi de epey ilginç. Belki daha sonra detaylı bahsederim. Alman asıllı dedesi yıllar önce Tayland'da vefat etmiş ve onun mezarını bulma umuduyla buradaymış aslında. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak, kanalıma abone olarak ve zili açarak bana ve yolculuğuma destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.